Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián zasé Ibrahim, bafor nam Cómcu. Híbar gór diya. Ar iín hola goijjíl de diya. Yián óilde hala fuattá bafor nam Hábibur Rahamán. Íba yián mazé hola goijjíl. Te yiántu aníyore, yián zasé íbar konfórom diya. Te baade asé ibá zasé dánor toil, ibár mazé 800, e thal ibár mazé de 800 dán accíl diya. Sáf gorí furai di félai di de ibá dánor thal diya. Te eçé sairkul foijjé de sairgán diya. Yián Hábi Ahmod, bafor nam Nurul Islam, Hábi Ahmodor maar nam óilde hala fuattá, bafor nam zasé Hábibur Rahamán. Sairgán sairkul furi giyé diya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián, ekká mane añára farar mazé gór hodin luma tutule tutule hodin nai. Te onora sai iín zasé dán urailde dán fara tara iín sáf gorí furai di félai di diya. Te oi rasta dine dháke só diya. Ede ki só? Yián óilde Bogodi bilor, mane, ama fara ki? Te ítara gór di de. Yián mazá fara diya. Mane Borgodi bilor mazá fara diyan asé. Te yián óilde eçé honó ekkán ki nai, gór nai. Alhamdulillah, Bormar government, zalem government, military asé, añára farare eddúr foijjonto furai di faijjé de. Mane añárattú ekkán gór foijjonto, bari foijjonto no táke fán. Héddur foijjonto asé ki gorí faijjé ítara, furai di faijjé. Toi, sóna onora. Yián Masaram Siddik Ahmod, híbar gór diya. Ín nam no hédun no, ín sikka. No, no, no. Yián Moulovi Cómcu híbar gór diya. Tiañra balu dehá de dibi, ta guri tiañra dehá de. Te yián zasé ekkán ukkóta Nur Bái Mintara gór, Masalamor gór, baade asé undu Mas Soiyotor gór, ítara gór diya. Ítarar rastar doin sáide, ítarar rastar uttor sáide. Doin sáide de uttor sáide. Yián óilde mazá farar. Uán foila dehái de mazá, mazá farar somuni. Yián óilde mazá farar somuni diya. Ín beci duan diya beggún. Beci beci mal ókkol furi giyói. Beci beci telar dheram óite giyói, beci beci furi giyói. Te zindegi dehá za de boska goijjé de. Yián ukkóta Nurul Aminor duan, Nurul Aminor fáñcor gudam. Boska gorí dehá za de ín, gunga sora dhagottu, zini boska gorí dehá za de ín, ukkóta Nurul Aminor fáñcor gudam.